Aziyar din nan kiyór din de añárar? Tóile añára jinosaidor din hoó de añára fottí ekzonottú endilla nait dhain, nait dhain, nait dhain Bangladec baade yó Arkanot zaiyóre yó jenerecon beggúne din yíanoré yadgiri rakíbo de kiyólla hoilé ek lombor or mazé gura bacca ókkol mari felaiyé, dui lombor or mazé maiyafuain ókkol mari felaiyé, tin lombor or mazé maiyafuaindóre rep goijjé, baade hoicca hoicca fuain ókkol maijjé, fottí ekkán sisoré nosto goijjé de endilla ekkán dinoré rikognicon faibolla, ekkán rejistar faibolla duniyaittú añára beggúnottú zimma de tolla, jenerecon zibá aibó híbaye faliyóm de yíanor ekkán añára saimbol deháiyum, yar baade negoisiyecon gorí diyum, añára duwá oñl tuliyóre añára torfóttu onoráre henobar gorí anowala kiyamot foijjonto onorá fali zaibo de yían wada né de? Duwá oñl tuliyóre dehái de bana. Onorá beggúne zettót mazé endilla anewala kiyamot foijjonto jenerecon ibáre endilla jinosaidor din yían yad rakíba de no de? Bangla ne Arkan, Bangali ne Ruáingga, Bangali ne Ruáingga, Dhaka ne Arkan.